Slam d ameqqran merra fell-awen i tikkelt nniḍen. S lferḥ d ameqqran i bad nuɣal-at ar ɣur-wen deg umnay n lxir, deg waggur n Remḍan. Akka, nemlal-d ilindi lweqt-agi, nuɣal-d aseggas-agi, akka, ttɛeddayen iseggasen, iɛedda waggur n Remḍan, yuɣal-d wayeḍ, yella wid i d-yufa, ad isseɣzef Rebbi di leɛmer n yal yiwen, yufa-d wiyaḍ ulac-iten, ad ten-yerḥem Rebbi. Akka, Remḍan bla ccek yettruḥu, yettas-d, yettruḥu, yettuɣal-d, bla ccek bnadem ilaq ad t-ifares. Yettɛedday Remḍan, atan yakan ɛeddan tlata wussan seg waggur n Remḍan, akken kan i d-yekcem ɛeddan tlata wussan. Ilaq ad neḥṣut d acu i d lmeɛna n wayagi d nneqsan si leɛmer-nneɣ. Simmal nettqerrib, mebla ccek, bnadem ɣer temɣer. Ɣef wayagi i ilaq ad t-nfares deg wayen yelhan, ayen i ɣ-inefɛen, ama gar-aɣ d yiman-nneɣ, gar-aɣ d win i ɣ-d-ixelqen, gar-aɣ d yimdanen, imi lbenna n Remḍan, mi ara akka, ad yili, ad nesqewwi assaɣen gar-aɣ d wiyaḍ, gar-aɣ d win i ɣ-d-ixelqen daɣenni. Dɣa asentel-nneɣ n wass-agi d amek ad nfarset aggur-agi n Remḍan, nniɣ-d d akken yettɛedday, mi yettɛedday akka, la yettazzal nneqsan di leɛmur-nneɣ. Ɣef wayagi i ilaq ad t-nfares, ad nexdem ayen yelhan, ad nexdem lxir, ad nzerɛet talwit, lxir d ṛṛeḥma gar-aneɣ s lemɛawna, daɣenni ad nexdem Rebbi. Akken neqqar ad nexdem laxert-nneɣ, aggur-agi n Remḍan ad t-nfares imi s wussan-is, wayen yellan deg-s, lefḍel-ines, ad d-nuɣal ɣef Docteur Bouizri, ɣef lqima d lefḍel n waggur n Remḍan, amek i ilaq bnadem ad t-ifares, nniɣ-t-id, wa t-id-ɛiwdeɣ, gar-aɣ d win i ɣ-d-ixelqen, gar-aɣ d yimdanen, imi ulac ayen i ɣ-inefɛen s lxedma n lxir d ṛṛeḥma, d talwit, d tayri ara nzerɛet gar-aneɣ. Docteur Bouizri, lɛeslama. Allah yesselmek a Farida. Ṣaḥa Remḍan-im, ṣaḥa Remḍan n merra aytmaten d yessetmatin. Ncallah d Remḍan ad ɣ-d-yawin lxir, lehna, talwit, lehwa, lehna. Lḥemdullah, tella lehwa. Lḥemdullah, Allah ibarek, lḥemdullah. Akka dɣa, Docteur Bouizri, ad ak-iniɣ lɛeslama-k, tarbaɛt s deffir lemri daɣenni, imsefliden merra. Ad awen-iniɣ mreḥba yes-wen, mreḥba s yisawalen-nwen, ɣer 021 69 11 70, 021 69 12 20. Nessaram isteqsiyen-nwen ad d-zzin ɣef usentel-nneɣ n wass-agi, mebla ccek, aṭas ad d-ninit, Docteur Bouizri, kunwi daɣen i d aɣ-d-yesmeḥsisen, mebla ccek imi Remḍan yebda yakan, la nettwali ddunit teɛjel, ussan ttẓerẓiren akken neqqar s teqbaylit, a Docteur Bouizri. Inɛem-ak lxir, imdanen, akken i d-nniɣ di tazwara, llan wid yuẓamen ilin d aseggas-agi ulac-iten, ad fell-asen yeɛfu Rebbi. Yella wid i d-yufa d imuḍan, ad ten-yecfu Rebbi. Imeɣban daɣen, wid ixuṣṣen, lḥemdullah, tajmilt tameqqrant i wid merra ibedden fell-asen, ama d tidukliwin, d ilmeẓyen, akka d tirbaɛ n yilmeẓyen i ibedden ɣef wid ixuṣṣen, i wakken ad bedden ɣef win yuẓamen, ur nesɛi ara, neɣ yeṭṭef ubrid. Wid ibedden ɣef imuḍan daɣen, imawlan-nsen beɛden, deg waggur n Remḍan ur ten-isulf ara lḥal i wakken ad ruḥen si tama ɣer tayeḍ. Ayagi merra, bla ccek, ahat neḥwaǧ-it deg waggur n Remḍan, Docteur Bouizri, seg mi ara d-nekkret, yal, yeɛni, lweqt deg wass-nneɣ, ama d lweqt-nni n lmeɣreb, ass-nni i nuẓam, d ṣṣḥur-nni, irkelli, yal lweqt s wazal-is. S wazal-is. D tidet, Farida, aytmaten tiyessetmatin, mreḥba yes-wen, lɛeslama-nwen. Ncallah d aggur amerbuḥ, d Remḍan amerbuḥ, ncallah ad ɣ-d-yawin lxir, d lehna, d lehwa, d talwit, d tagmat, d tadukli. Ncallah nfares Remḍan merra deg wayen ara ɣ-isqerben ar win i ɣ-d-ixelqen, d wayen ara ɣ-d-yefken lehna, talwit i nekni, xaṭer yiwen ma yella yettidir di talwit gar-as d Rebbi, gar-as d yiman-is, a lxir a rrbeḥ, ad s-yaf lbenna i tudert-is, gar-aɣ akk d txelqit merra. Bac kan ad d-jawbeɣ ɣef usteqsi d-tefkiḍ a Farida s wazal-is. s kra n tebratin, tibratin amek ara nfares Remḍan. Di tazwara ad d-ḥyuɣ awal-im imi tenniḍ llan wigad yettidiren aseggas iɛeddan yid-neɣ, sɛeddan yid-neɣ Remḍan, uẓamen aseggas-a mmuten. Yiwen ur yeḍmin, wigad iɛacen aseggas iɛeddan ttuẓumen, ulac wara s-inin nekkini Remḍan d-iteddun ur d-ittaf ara. Ssirimen akk medden teɣzi n leɛmer, ahat, ɛla kulli ḥal, lmut yiwet ssebba mačči d yiwet. Medden akk ḥṣan belli kul yiwen s lajel-is, walakin am akka, neṭṭef akk di ddunit, nessirim akk teɣzi n leɛmer, ruḥen ad fell-asen yeɛfu Rebbi. Aṭas umi tezza tasa, aṭas umi tezza tasa, mi d-mugren, mi mlalen akka deg wass amezwaru n Remḍan, ttwalin amkan n win akken ɛzizen neɣ n tin ɛzizen, amkan-is ulac-it, yeɛni yefreɣ, ulac-it, yemmut neɣ temmut, yewɛer lḥal. Yeɛni ussan imezwura n Remḍan, kul acu i d-ismekti, akini d baba, d yemma, d weltma, d gma, d ɛemmi, d ɛemti, d jeddi, d jida, kul yiwen wi s-iruḥen. Aṭas umi tezza tasa. Walakin nekkni ad s-nefk kan ddeɛwa lxir, ur ten-tettu ara, xaṭer wigad-nni yemmuten ttraǧun wara ten-id-immektin s ddeɛwa lxir, wa ten-taweḍ, wa ad ferḥen, ad fell-asen yeɛfu Rebbi. Imawlan, ncallah ad sen-d-yazen Rebbi ṣṣber. Imuḍan, ama di sbiṭrat, ama deg yexxamen, llan wigad d-yufa Remḍan, tura helken, uḍnen, ur zmiren ara ad uẓumen, dɣa ahat ad zwireɣ kan deg-sen tabrat i nitni, ad asen-iniɣ akken d-yusa deg wawal n Sidi Rebbi, imi d-yenna: "فمن شهد منكم الشهر فليصمه." Win umi yefka Rebbi teɣzi n leɛmer, yufa-t-id Remḍan, ad yuẓum. Walakin ma yesɛa tazmert, ma truḥ-as tezmert, win i ɣ-d-ixelqen yessaxfef fell-aneɣ, yenna-d: "يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر." D laya i ssnen akk medden, Rebbi yebɣa liser, liser seg yemdanen. U yerna ad d-sferḥeɣ wigad yuḍnen, yesɛan leɛder, ad asen-iniɣ ma yella yiwen d yiwen, ahat yuẓam 20 sna, 30 sna, 40 sna, aggur-nni akk i yelhan di lḥayat-is, di leɛmer-is, d winna ara s-ixdem Rebbi tura, ara s-yefk lajer tura mi yuḍen, yesɛa ssebba. Yehlek, ur yezmir ara ad yuẓum, yenna-yas ṭṭbib, neɣ netta d yiman-is iwala ur yezmir ara. Rebbi ad as-yefk lajer n ṭṭaɛa-nni n Remḍan i yuẓam. Am akken yuẓam, yerna afḍel, yeɛni akk ad as-ixtir Rebbi. Ma nefka-d, yeɛni, s tin les notes, ma yella yiwen deg waggur, balak qbel 20 sna, yuẓam-it mliḥ, yewwi-d 18 ɛla 20, 18 sur 20. Wiyaḍ, balak yewwi-d 12, 13, ha-t-an idewwer kan din. Walakin ad s-ixtir Rebbi aggur-nni yelhan aṭas, winna anda d-yewwi la note ɛlayen, lajer ɛlayen di Remḍan, d winna, seg d lfeḍl n Rebbi subḥanu, ara s-yeḥseb wagi d bac ad nejber, yeɛni s wawal n Rebbi, s wawal n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ulawen n wigad ur zmiren ad uẓumen, ɣas bɣan ad uẓumen, walakin tekkes-asen-tt tezmert. Win umi yekkes Rebbi tazmert, Allah ɣaleb. Wi ilaq ad yeḥzen, wi ilaq ad t-iqerḥ wul-is, ad issufeɣ fell-as, ad iṣeddeq f aggur-agi-ines, wa t-yefdu, ad t-yefdu s wayen ay yessufɣen akkenni, ad icečč igellilen, imeɣban, neɣ ad issufeɣ d adrim, ha-t-ah, u Rebbi subḥanu ad as-yefk lajer am netta am akken yuẓamen. Tabrat nniḍen, amek ara nfares Remḍan? Aggur-agi, am akka d-nezwar deg wawal, tura ma aseggas-a atan mi yekteb Rebbi ad t-nuẓum, iqabel, yiwen ur yeḍmin deg-neɣ. Ẓriḍ a Farida, ugad yemmuten, neɛma am lxir, ugad yemmuten. Lmalayka mi d asen-nnan d acu tessirimem, d acu tessirimem, d acu ssirimen ugad yemmuten? Ssirimen lukan ad sen-d-yefk Rebbi yiwen wass n Remḍan ad t-uẓumen. D aya kan. Yiwen wass. Ssirimen lukan ad d-uɣalen ar ddunit, ad uẓumen yiwen wass n Remḍan, d aya. Iɛum-asen-d lxir. Wagi d ayen ssirimen ugad yemmuten, i nekkni aql-aɣ tura di ddunit. Ur nesɛi ara yiwen wass, nesɛa Allah ibarek ussan, nesɛa uḍan, awah a Rebbi, ad nfares ussan d ṣṣiyam d Remḍan, ad nqader taxatemt n Remḍan-agi, walakin daɣ ad yili lqiyam ayen umi yezmer bnadem, لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. Di ṭṭaɛat, taẓallit d ṭṭaɛa yesɛan lajer d ameqqran. Remḍan d ṭṭaɛa. Leqran ad t-iɣer bnadem, neɣ ad as-isel, win ur nezmir ad iɣer, ad as-isel, tura llan ttawilat yelhan, ad as-isel s umeẓẓuɣ-is, yesɛa lajer. Daɣ ad d-nernu ayen nniḍen, d dduɛa, ddeɛwa lxir telha mliḥ. Di laya 186 di Leqran Lkarim, Surat Lbaqara. Mi d-ihder Rebbi f Remḍan, di laya 185, yenna-d: فمن شهد منكم الشهر فليصمه. Mbeɛd mi d-yenna: يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر. Asmi tfukk laya 185, tusa-d laya 186 di Surat Lbaqara, acu d-tenna? F dduɛa. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان. Yeɛni, di laya-agi, Rebbi ihder-d f dduɛa. Dduɛa yelha, ad ittweqbel, ama deg wazal mi ara yuẓum bnadem, neɣ mi ara yefter akkenni, weqt leftur, mi yefter, deg-s ad yefreḥ atan yefter, yeɣli yiṭij ad yefter. Lḥemdullah. Iɛedda-d wass-is, yesɛedda ass-is di ṭṭaɛa, u daɣ lḥemdullah, u daɣ dduɛa-is yettweqbel, mustajab di lweqt-nni. Walakin tura, ay atmaten, a tiyessetmatin, ṭṭaɛa-agi telha di Remḍan s waṭas, u lajer-is meqqer, ẓẓay di lḥasanat. Walakin llan ccɣel wiyaḍ, tibratin tiyaḍ i ilaq d asmekti kan Rebbi, وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. Bnadem ad yexdem i txelqit nniḍen. Taxelqit ad izwir seg imawlan. Ad izwir seg imawlan. Imawlan yefka-asen Rebbi azal meqqer. A wigad imxalafen d imawlan-nsen, a wigad imɣunzan, a wigad. D asmekti ay atmaten tiyessetmatin. Ncallah a ur nendem yakk. Ncallah a ur yendem yiwen deg-neɣ, axaṭer nndama tettas-d d taneggarut. Llan wigad iɣunzan imawlan-nsen, llan wigad iɣunzan lejdud-nsen, tiyessetmatin-nsen, leɛmum-nsen, lexwul-nsen. Wellah ma telha. Akken ibɣu yella lxilaf gar yemdanen, ur ilaq ara ad naweḍ s aɣunzu, ur ilaq ara ad naweḍ qeṭɛa ṛṛaḥim. Xaṭer ṛṛaḥim-agi tesɛa azal. Win i tt-id-ixelqen i s-ifkan azal, yenna-d Nnbi صلى الله عليه وسلم: الرحم معلقة بالعرش. Lqedr-is ɛlay. Yenna-d: ليس الواصل بالمكافئ. Ur ilaq ara bnadem ad yettraǧu, ad s-yini madam leflani yewwa ad yerẓ ar ɣur-i, nekk ur ttruẓuɣ ara ɣur-s. Nekkini sɛiɣ tirrugza, nekk ad ṭṭfeɣ deg wawal-iw, nekk ur ttruẓuɣ ara. Ma rẓen-d ar ɣur-i, yerbeḥ, mačči d nekk ay yerẓen d amezwaru. Tigad-agi, wellah ma lhant, ma sɛant azal di tcerɛit, axaṭer ama sseɛd n win ara yezwiren ɣer lxir, ama sseɛd n win ara yezwiren ad yejber ar talwit, ad yejber. Ɣas ahat wiyaḍ rẓan, netta ad yejber. Wiyaḍ ttcuddun, netta, ncallah, ad tt-yefsi, bac ad tifsus. Wiyaḍ tthuddun, netta ad yebnu. Wiyaḍ sluɣun, netta ad izzizdeg. Yelha ad tili temzizzelt-nneɣ s abrid-agi, s udem-agi, yeɛni icebḥen, igerrzen. Yella wayen nniḍen, ayen yeɛnan lxir. Lxir yesɛa lajer di mkul lawan. Walakin di Remḍan yesɛa lajer akter. U lxir-agi kul amek i t-ixeddem. Rebbi yenna-d: xedmet lxir, وافعلوا الخير لعلكم تفلحون. Xedmet lxir. Yenna-d Rebbi di laya nniḍen: فاستبقوا الخيرات. Mzazzalet ɣer lxir. Di laya nniḍen yenna-d: ويسارعون في الخيرات. Yenna di laya nniḍen: الذين آمنوا وعملوا الصالحات. Ima d-yini leṣlaḥ, neɣ ad d-yini lxir, Rebbi yeǧǧa-t akka yewseɛ, bac kul yiwen anda t-iwelleh Rebbi. Llan wigad tura akka, a Farida, di Remḍan, ur feṭṭren ara deg ixxamen-nsen. Ttaken lxir deg iberdan, s igellilen, s imeɣban. 30 wussan, 29 wussan, di berra i ttilin. Cceččayen, ama deg imsebriden, xeddmen tigi mi qqaren Ma'idat Ramaḍan, Allah ibarek. Mbeɛd mi ten-walan medden, yerna kul yiwen amek, subḥan Allah, wa yefka-d agaṛaj, neɣ igaṛajen, Wa yefka-d, wigad yesɛan les salles de fête-agi, yeɛni yesɛan lqaɛat-agi n tmeɣriwin, fkan-tent-id, Allah ibarek, ma ca Allah. D ay yesɛan, fkan-t-id, ma ca Allah. Wiyaḍ nniḍen, wa yewwi-d lxeḍra, wa yusa-d ad yeqdec, wa lxir rrbeḥ. Xedmen iqiḍunen, yeɛni mlalen wulawen, mlalen wallaɣen, mbeɛd mlalen iɣallen ixeddmen, iqedcen. Xaṭer d lmuḥal ad mlilen iɣallen alamma mlalen wallaɣen, ur ttemlilin ara wallaɣen alamma mlalen wulawen. Mlalen, yerna meẓẓiyit, Allah ibarek, ma ca Allah, d ayen issefraḥen s waṭas. Akka ad icbeḥ Remḍan di tudert-nneɣ, ad t-nidir akk, ncallah, ad t-nesɛeddi di sser, di liser. Ugad-agi iqedcen akk, ad ken-ibarek Rebbi. Ama d kunwi iqedcen, ama d wigad d-ifkan igarajen, ama d wigad ixedmen iqiḍunen, ama d wigad d-ifkan adrim, ama d wigad d-ifkan lxeḍra, ama d wigad d-ifkan aksum, ama d kullec i d-yefka, wa yefka-d azger, wa yefka-d axerfi, wa, Allah ibarek, ɣas mazal lḥal, yeɛni xuṣṣen yimdanen. Aṭṭan-agi n Corona, aṭas i yezzelzel, aṭas i ihudd di tdamsa-nneɣ, di limkaniyat n yimdanen. Allah ɣaleb, walakin lḥemdullah, lxir mazal-it deg yimdanen, deg yirgazen, di tlawin, meẓẓiyit, meqqrit, d ayen issefraḥen s waṭas. Imawlan iɣaben fell-asen wigad-agi iqedcen, ad s-yini ṣebret, tesɛam lajer, ha-t-ah, ur ilaq ara bnadem ad s-yini, win yebɣan lewqam ad yezwir seg at uxxam, ad ndewwir kan lewqam deg at uxxam. Yelha lewqam deg at uxxam, atan zwar-d deg-s. Ṣilat ṛṛaḥim d imawlan, d dderya, d kada, walakin daɣ ur ntettut ara wiyaḍ. Lxir ur ilaq ara ad ittezzi yettenneḍ kan di twacult. Ilaq ad yeffeɣ ar wiyaḍ. Ad yeffeɣ ar wiyaḍ. Allah ibarek, a lxir a rrbeḥ, lɣaci ferḥen, ma ca Allah. Daɣ igellilen ur ilaq ara ad sɛun aɣbel di Remḍan-agi. Ilaq ad rren iman-nsen di ṭṭerf. Ur ilaq ara ad rren iman di ṭṭerf neɣ di ṭṭiq, ilaq ad sɛeddin Remḍan di talwit. Wigad yettawin lqufa-agi neɣ ttawin-ten s ixxamen. Yerna Allah ibarek, llan wigad yettawin lxir d ameqqran, d ameqqran. Yezmer ad d-iniɣ seg wass amezwaru n Remḍan, alamma ineṣṣef Remḍan, ur yetteḥwiǧ ara ad d-yaɣ walu. Kulci atan din. Kulci atan yellan. Allah, mebla ma nenna-d, d ayen i teḥṣam ay atmaten tiyessetmatin, d ayen issefraḥen s waṭas. A lxir a rrbeḥ, yewweḍ-iten lxir almi d ixxamen-nsen. Tura i ɣer-d-nniɣ awal-agi, bac ad d-nini belli ad nfaṛes Remḍan, ad nfaṛes Remḍan s lxir, u ncallah ad ken-yefk Rebbi lxir u ntixir. Ad nuɣal daɣ, ad nuɣal ma d ulawen-nni iluɣen, xaṭer tura daɣ nnzaɛ-agi yellan, mačči kan deg iɛeggalen, di twacult, ula gar lǧiran, ula gar leḥbab, gar imeddukal, gar icriken, yella uɣbel, llan iɣeblan s waṭas. D acu ad d-iniɣ ay atmaten tiyessetmatin? Lillah fi sabilillah, i wudem n Rebbi, wellah ar am sseɛd n win ara isemḥen, am sseɛd n win ara iqeblen lemṣalḥa. A win iǧǧan i yenǧan, d awal d-ǧǧan imezwura, a win iǧǧan i yenǧan. S wudem-agi, ncallah, mi irad Rebbi subḥanu, di tazwara ad d-nini, neɣ ad d-nini awal ɛla kulli ḥal, d acu n lɣellat ad d-nawi, ma nfuṛes Remḍan s wudem-agi i d-nenna ay atmaten a tiyessetmatin, tamezwarut ad nqerreb ar win i ɣ-d-ixelqen. Axaṭer neḥwaǧ, wellah ar t-neḥwaǧ akken ma nella, akken ma nella, akken ibɣu yella nemyeḥmal gar-aneɣ, walakin awah Rebbi aɣ-iḥemmel akken i win aɣ-d-ixelqen. Rebbi aṭas n layat anda d-yenna Rebbi subḥanu yuḥibbu lmuḥsinin, iḥemmel ugad ixedmen liḥsan, iḥemmel ugad ituben, ugad yeɛni iḍuɛen Rebbi, ugad iḍuɛen imawlan, ugad issefraḥen imeɣban. Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yesteqsa-t yiwen uṣeḥbi, sin isteqsiyen, yenna-yas, anwa i iḥemmel Rebbi? Aḥabbu nnasi ila Allah. Asteqsi wis sin, yenna-yas, d acu lxedma i iḥemmel Rebbi? Iǧaweb-it-id, yenna-yas, aḥabbu nnasi ila Allahi anfaɛuhum linnas. Anwa i iḥemmel Rebbi aṭas? Win i inefɛen wiyaḍ. Akken yenfeɛ wiyaḍ, Rebbi ad t-iḥemmel. Yenna-yas, d acu lxedma i iḥemmel Rebbi? Yenna-yas, mi ara tessefrḥeḍ amdan, akken i t-tessefrḥeḍ, lxedma-nni yessefraḥen imdanen, d tinna i iḥemmel Rebbi. Yeɛni di taggara ad d-nini, Rebbi iḥemmel wigad issefraḥen medden, iḥemmel lxedma izerrɛen lferḥa neɣ sseɛada deg wulawen n wiyaḍ. Ṣafi, di taggara ad d-nini, akka i ilaq ad nuẓum Remḍan. Mačči ad yili bnadem. Ɛni, semḥ-iyi, wi yifen abɛaḍ i ifazen s rrḍa d leḥmala n Ṛebbi? Ulac. D lmuḥal, akken ibɣu bnadem rḍan fell-as medden, ḥemmlen-t medden, yesɛa leqder ger yemdanen, mbeɛd, am netta, am yemdanen ad mmten ad ruḥen yakk. Walakin wara t-inefɛen d win akken ad yaf yawm lqiyama d Ṛebbi subḥanu. Akka, xaṭer Ṛebbi iḥemmel ad nɛemmer snat tudrin. Ama d tamezwarut-agi d ddunit, ama d tis snat i ɣ-ittrajun. وابتغ فيما آتاك الله الدار الآخرة ولا تنس نصيبك من الدنيا. Iwelleh-aɣ Ṛebbi, yesmektay-aɣ-id s laxert. A ɣ-d-iqqar, heggit-as aɛwin. Heggit-as aɛwin. Zerɛet di ddunit ayen ad tɣeltem di laxert. Walakin daɣ ad d-iqqar, ddunit ɛemret-tt. Ɛemret-tt d tamusni, d ttjara, d lebni, d tafellaḥt, d leqraya. Ɛemret-tt. Akken i tɛemrem ddunit i yelha. Ɛemret ddunit, di laya Ṛebbi mi d-yenna, وكذلك جعلناكم أمة وسطا. Yenna-d وسطا bac ad neṭṭef talemmast, bac ur nettili ara d les extrémistes, yeɛni d wigad tt-ṭṭfen si ccedda. Ccedda-agi diri-tt. Ilaq talemmast kan. Taqernit tettak i tqernit, talemmast teqqim d lxali. Lwasaṭiyya, liɛtidal, di mkulci. Di ṭṭaɛa, di lɛibada, di lxir, di mkulci. Ula qrib ad tt-iṭṭef si ccedda, neɣ ad tt-iṭṭef si tqernit. Xaṭi. Xaṭi, ayen iɛeddan i lḥedd-is, d iḍur kan, d iḍur kan, d lmeḍerra. D ayen mi ɣ-d-ila, وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس. Bac Ṛebbi ad yefk cceref n cchada i txelqit ɣef txelqit, belli ad uɣalen d inagan n lxir, d inagan zdat Ṛebbi yawm lqiyama, mačči d ayen isehlen. ويكون الرسول عليكم شهيدا. Bac Nnbi صلى الله عليه وسلم ad ifreḥ yes-neɣ, ad ifreḥ s lumma-is, mi ara t-nqabel di laxert. Tura, ay atmaten tiyessetmatin, Nnbi صلى الله عليه وسلم yenna-d: من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه وما تأخر. Win ay yuẓumen aggur Remḍan-agi s liman zeddiyen, s wulawen yeṣfan i wudem n Ṛebbi, wa s-yernu akk lxir-agi akk i d-nenna, ncallah ya Ṛebbi ad s-yeɛfu Ṛebbi akk ayen iɛeddan, wala ayen i d-iteddun. Yeɛni d ttjara tameqqrant. Ama sseɛd n win i d-yufa Remḍan, ifuṛes Remḍan. Yallah, ad nemɛawan, ad nfaṛes akk Remḍan deg wayen i yelhan, ncallah. Wa aɣ-iṭṭef Ṛebbi afus, ncallah, ad nefṛeḥ yakk, wa ad iǧɛel Ṛebbi tameddit-nneɣ d tameddit issefṛaḥ. Yella wugur, Docteur Bouizri, ahat tilufa tettmagar s waṭas, imi d-tbedreḍ yakan, tenniḍ-d imdanen yemxaṣamen, ma berru, Docteur Bouizri, uguren-agi n twacult di Remḍan, d acu i d nnṣiḥa, ahat? Wellah, ya llant tikwal sseqraḥent, ssefraḥent, ar ussan-agi, mačči yiwet, mačči tlata, mačči rebɛa. Akteṛ. D acu i d-iyi-ɛeǧben? Llan wigad i d-yennan, ha kan, ad nemṣalaḥ akked tmeṭṭut-nni, briɣ-as ad d-tuɣal, xaṭer amek ccerba-nni, tagi tettaḍsa tesru, yeɛni mmekta-d ccerba. Nniɣ-as, ya ɛǧaba, wellah ar d ayen qerriḥ. Balak ahat d yiwen usentel ur zmireɣ ad hedreɣ fell-as deg wass-agi, Farida, d wa. Inɛem am lxir, axaṭer wellah ar d ayen qerriḥ. Ncallah ad nuɣal ɣur-s. Yeɛni qerriḥ mliḥ, ayɣer? Axaṭer tawacult tefreḥ mi ara dduklen akk iɛeggalen. Bla ccek. Mi tislit-nni, mi tɣab, truḥ s imawlan-is, tewwi-yasen leḥzen. Xaṭer imawlan ur friḥen ara. Ayen d-nniɣ akka d ayen i yeḍran, lḥemdullah, ad nemyuṣṣar, kulci mestur. Sslad n Ṛebbi, ttrebga yemɣaren ur tt-ntettu ara. Yerna dɣa, tesmektaḍ-iyi-d s ḥaǧa a Farida. Inɛem am lxir. Imɣaren zik, imi ɣ-ttweṣṣin s tcerɛit, ak-qqaren ulamma txedmem lxir s tuṣṣra. Awal-agi nehder-d fell-as ussan iɛeddan. Tawaṣra, tawaṣra. Tawaṣra. Bnadem ad ixdem lxir, mačči ad txedmem lxir neɣ ad nexdem lxir, mi bdan igellilen imeɣban ad tetten ccerba, ad ten-id-teṭṭef lkamira, aportable, mbeɛd ad ceggɛen ar Facebook. I wudem n Ṛebbi, tixret i yir ṭṭbiɛa-yagi. Amdan igellil yesɛa lḥurma, igellil yesɛa lkarama. Amdan yesɛa lkarama-ines, yesɛa lḥurma-ines. Mačči mi tesseččeḍ igellilen, ad ten-teffuṭiḍ, ad ten-tceggɛeḍ ar Facebook. Walit acu i xedmeɣ. Xaṭi. Wa cci-agi diri-t. Ur yelhi wara. Ma yella teffuṭim kan akka, ad d-fkeɣ kan akka yiwen umedya, di la salle-nni, qbel ad d-kecmen yakk, ad walin medden, maɛlic, ad ferḥen, gal d ayen i d-ittaken afud i yimdanen, belli la lxir u kada, ila lxir, d ayen igerrzen. Walakin mi bdan kecmen-d imdanen bac ad ččen, dɣa dagi ad d-iniɣ seld iḍelli kan, ččiɣ ɣer yiwet, ruḥ ɣer yiwet n tigad-agi n ṭṭɛam n ṛṛeḥma-agi, neqdec yid-sen ayen ikteb Ṛebbi subḥanu, lḥemdulillah, lliɣ yid-sen, ččiɣ gar-asen. Walakin ad sen-ibarek Ṛebbi, nniɣ-asen i wudem n Ṛebbi, ḥadret la photo ad d-teffeɣ. Yeɛni n wigaden itetten, ur d-tettban la ccerba-nni, wala seksu-nni, wala xaṭi. Ṣṣret, ad ken-iṣṣer Ṛebbi, wa ɣ-iṣṣer Ṛebbi. Qesdeɣ ad d-iniɣ awal-agi, qesdeɣ-t, axaṭer ayɣer? Lukan di lweqt i nerfed ccerba, d lmuḥal ad neqbel lbaṭel, axaṭer yuɣal d lbaṭel. Yuɣal d lada. Xaṭi, ḥerzet lḥurma-nsen. Lawan d irgazen, tilawin, d tiwaculin i d-yettruḥun bac ad ččent. Allah ɣaleb. Walakin yelha lḥurma, yelha leḥder. Win i ɣ-d-ixelqen acu d-yenna di Leqran Lkarim, ad ken-id-smektiɣ di laya 263 di surat Lbaqara. Yenna-d: قول معروف خير من صدقة يتبعها أذى. Xir awal ziḍen yelhan, wala bnadem ad yexdem ṣṣadaqa, ad yexdem lxir, wa s-isbeɛ s llada. Ṛebbi yenna-d llada. Llada-agi, taǧǧalt akked mmi-s d awujil, ad sen-tefkeḍ quffaṭ Ramaḍan, yak akka, ad sen-tefkeḍ zzit, ssmid, lxir, ccerba u kada, mbeɛd ad ten-teffuṭiḍ, ad ten-tceggɛeḍ ar Facebook. Azekka, igellil-agi neɣ awujil-agi, ma yesɛa 4 neɣ 5 snin, ad yuɣal ad yimɣur, ad yaf iman-is ay ileḥḥu di Facebook. Ad ak-yini, ayɣer ay tḍurreḍ nekk akked yemma? Yemma d taǧǧalt, nekk d awujil, ayɣer ur ɣ-tessireḍ ara? Tɛawneḍ-aɣ, ad k-ibarek Ṛebbi. D aya. Ayɣer a ɣ-tefkiḍ ar dinna? Ayɣer? Tikwal ad d-tekcem daɣ tfamilt, ad s-inin nwala-kem di Facebook, fuṭin-kem, fuṭin mmi-m, ṣafi nuɣal newwi-d iɣeblan i wiyaḍ. D uguren i d-newwi i wiyaḍ. Akka i d-yenna Ṛebbi di laya, ad s-d-ɛiwdeɣ: قول معروف خير من صدقة يتبعها أذى. Win ara iṣeddqen, mbeɛd ad s-issedbeɛ, ad s-isseḍfer s llada. Di laya-nni deffir-s, laya 264, Ṛebbi yenna-d: يا أيها الذين آمنوا, a lmumnin, لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى. Ur ilaq ara ad thuddem, ad tesbeṭlem ṣṣadaqa-nwen, lajer-nwen ad aken-iruḥ s llada. Xaṭi. Tura i wudem Ṛebbi, ay atmaten, wigad akk iṣeddqen, ad asen-ibarek Ṛebbi, ad asen-ifk Ṛebbi lbaraka di tezmert-nsen, deg imawlan-nsen, di lerẓaq-nsen. Wigad akk ittɛawanen, iqeddcen ussan-agi, ad asen-ifk Ṛebbi lxir ur nettixir. Akken iṣṣrem lɣaci, ad ken-iṣṣer Ṛebbi, wa ken-ifk Ṛebbi sser d liser. Ula di temsalt n tuṣṣra, Docteur Bouizri, ilaq ad nini d akken yezmer d akken bnadem ad t-yekcem ciṭ n leɣrur, rriya, ad s-yesruḥ lajer, ad s-yesruḥ lajer. Yuɣal leɛtab-is, seg wakken ad d-yesrusuy akka, ahat, xaṭi, bnadem ad truḥen ɣur-s ad hedren, suɣal d rriya, d zzux. Sina ad s-iruḥ lajer-ines. Ad s-iruḥ lajer. Ɣef wayagi i yelha tawaṣra. Tawaṣra. Dɣa mi tilawin, yeɛni mi ara d-texdem lmayda-ines, ayɣer ad tt-id-tfuṭi, ad tt-id-tceggeɛ da ɣer Facebook, ayɣer? Yaxi, ayɣer, yeɛni, tura weltma yefka-am Ṛebbi lerẓaq-a, yernu Ṛebbi subḥanu. Tesɛiḍ ifassen, Allah ibarek, theggaḍ-d lqut-nni yelhan, tura ma d aseḥfeḍ, tigad iselmaden iseḥfaḍen, tina d leqraya, tina weḥd-s. Mačči ad d-tfuṭi takuzint-is, mbeɛd d acu d-heggaɣ ass-agi, ad tt-id-tceggeɛ ar Facebook. Ileɛna Ṛebbi s tin leḥmala, s tin leqder. Wallahi, rẓay ad d-iniɣ awal-agi, walakin s tin leḥmala, s tin leqder, s tin lḥurma, i wudem n Ṛebbi, ur ilaq ara nemyejraḥ. Ur ilaq ara nemyejraḥ s lecɣal-agi, wellah ma lhan, ur lhin ara. Tura, ad uɣaleɣ arma d tagi n berru, xaṭer tagi d ismektan s tagi. Tagi n berru, inɛem am lxir, tameṭṭut-nni yebran, neɣ tezɛef, terfa, truḥ s imawlan-is. Imawlan-is ur friḥen ara. Axaṭer ar ɣur-sen yelli-tsen tejwej, teffeɣ axxam, dayen, tebna axxam-is weḥd-s. Imawlan ad sɛeddin Remḍan, mačči di lehna. Mi walan yelli-tsen gar-asen, mreḥba, lukan d tirezzaf. Ma d tirezzaf, a lxir a rrbeḥ. Yiwen yesɛan yelli-s, mi ara s-d-terzef, d lferḥ d ameqqran. Walakin ma yella s zzɛaf i d-tusa, s lfeqɛa, s wurfan, ur friḥen imawlan, ur friḥen imɣaren. Imɣaren tislit-nni-nsen yettraǧun ad sen-d-theggi a lxir a rrbeḥ, ad d-teqqim gar-asen, ad ten-tessefreḥ, wa tt-sferḥen, teǧǧa-yasen-d leḥzen. Daɣ tikwal, xaṭer tura lmes'uliyat llant. Tikwal d argaz i d ssebba, ad t-yehdu Rebbi yehdu-yaɣ. Tikwal d tislit i d ssebba. Ladɣa di Remḍan, aṭas, Di Remḍan. Tura, mačči d adin ula, ana nemyuṣṣar, walakin aṭas n tlufa. Tura ma d-iniɣ, ɛla lmustawa lwaṭani, au niveau national, d ayen qerriḥen i d-yewwḍen kan. Tilufa i d-yettawḍen. 53 n berru qbel, ssmana qbel Remḍan. 53 n berru. Llant tigad i yuɣalen, ya Rebbi, lḥemdulillah, yehda-ten Rebbi, teɛya ccedda, walakin llant tiyaḍ ar tura mazal, xaṭer tella tɣennant. Tikwal msefhamen deg wacu mxalafen. Ahal tara, ilaq ad iruḥ urgaz-is ad tt-id-yerr, neɣ ad s-yini, d kemm i yeffɣen, d kemm ad d-yuɣalen. Wwin-k imawlan-im, ad kem-id-rren imawlan-im. Mbeɛd imawlan tikwal ad tt-xeṭṭfen daɣ si ccedda, ad as-inin, nekkni yelli-tneɣ, bɣan-tt ad tt-rren, ilaq ad d-yas urgaz-is, wa d-iddu umɣar-is. I kra n chantage, kra n nnmara, kra, ay aɛǧaba, ay aɛǧaba i wudem n Rebbi, i wudem n Rebbi, tikwal ad sɛun akken i dderya, tteqliliḥen akken i msakit, teɛreq-asen akk, wa yesɛa ɛamayen, wa 3 snin, wa 4 snin, wa kada, i wudem n Rebbi. Dɣa nerfed tiɣri i wudem n Rebbi, leɛnayt-nwen. I leɛnayt-nneɣ yakk, xaṭer teɛna-yaɣ akk temsalt. Ur kkat a gma ineṭṭeḍ. Akken ma nella teɛna-yaɣ temsalt, aql-aɣ kif kif-nneɣ yakk. Kif kif-nneɣ yakk, i wudem n Rebbi, a ɣ-d-ihdu Rebbi, a ɣ-imel Rebbi leṣlaḥ-nneɣ qbel a ɣ-ifat. Ad nebɛed i yir ṭṭbiɛat-agi, ad nebɛed i nnmara, i tɣennant, yakk i temsal-agi diri-tent. Talwit ay atmaten, a tiyessetmatin, talwit, neḥwaǧ talwit, tella lmut. Azekka ad nemmet, ad aɣ-d-teggri d nndama. Ur ken-ɛniɣ, ur ɛniɣ ula d yiwen, ncallah ur ɛniɣ axxam d-yessawleɣ, xaṭer d ayen qerriḥen. Tameddit ad d-tas, ulac taṣebḥit ur nesɛi tameddit, ulac am lxir, ulac am awal ziḍen, ulac am win iǧǧan, win iǧǧan i yenǧan, ncallah isellek. Daɣ iɛerḍiyen, imnayen n lxir, aql-aɣ i tedwilt isem-is Amnayen n lxir. Imnayen n lxir, ilaq ad gren afus, ad refden tiɣri, abbuh a lmumnin, abbuh ay at leɛraḍ. A ɣ-ihenni Rebbi, ihenni lǧiran-nneɣ. Mačči ma yiwen yettɛic i lehna i twacult-is tamecṭuḥt, dɣa s-yini berka-yi. Ma d nekkini hennaɣ d twacult-iw, ma d wiyaḍ, maɛlic, xaṭi. A ɣ-ihenni Rebbi yakk, a Rebbi ihenni-yaɣ, thenniḍ lǧiran-nneɣ. Aṭas ad d-nemmekti a Docteur Bouizid deg waggur n Remḍan, ahat nesṭuqet, Ad aɣ-semḥen kan dayen. Akka awal ɣef Remḍan, xaṭer ilaq. Remḍan s wazal-is, ilaq bnadem ad yefhem, mačči ad yuẓum kan, ur tetter lqut, lameɛna aṭas i ilaq, aṭas ad d-nemmekti ula d imawlan i d-yesɛan dderya, lameɛna sɛeddayen Remḍan deg yexxamen n yemɣaren, aṭas ad d-nemmekti, yeɛni d ayen qerriḥen i yettḥazen. Ncallah Remḍan ad yesfeḍ leǧraḥ, ad yesfeḍ ayen n dir, ad yesfeḍ leḥzan. Ad d-tegri talwit, ad teɛyu ccedda. Ncallah. 11.